Les rires fusaient comme des flèches empoisonnées dans les couloirs étroits du lycée Montserrat, niché au cœur de Barcelone, où l'air salin de la Méditerranée se mêlait à l'odeur âcre de la jalousie adolescente. Et, Émilie, ton père gay est-il en train de danser la sardane avec son amant ce soir? Inutile comme lui, tu finiras serveuse dans un bar gay du Raval, ricana Ravière, le capitaine de l'équipe de football, déclenchant une vague d'hilarité cruelle qui fit rougir les joues pâles de la jeune fille. Mais Émilie, les poings serrés contre sa jupe plissée, releva la tête d'un mouvement lent, et dans ses yeux verts, une tempête se préparait, une rage silencieuse, forgée dans les nuits solitaires où elle scrutait les étoiles depuis le balcon de son appartement exigu à Gracia. Émilie avait 16 ans à peine, mais elle portait déjà le poids d'un monde qui la jugeait à l'aune de son père, Raoul, un homme aux épaules voûtées et au sourire perpétuellement mélancolique, qui avait osé avouer son homosexualité 10 ans plus tôt, au milieu d'un scandale familial qui avait déchiré leur petite bulle catalane. Dans cette ville vibrante, où les Ramblas bruissaient de secrets et de couleurs, Raoul travaillait comme traducteur freelance, survivant de menus contrats pour des maisons d'édition parisiennes, gay inutile, comme le surnommaient les commères du quartier, un homme qui préférait les promenades main dans la main avec son compagnon, un artiste peintre nommé Lucas, aux ambitions carriéristes que l'on attendait d'un père. Émilie, avec ses cheveux châtains mi-longs souvent noués en une queue de cheval négligée et son corps mince enveloppé de chemisiers amples, avait appris à se fondre dans les ombres des arcades gothiques, évitant les regards qui la transperçaient comme des lames. À l'école, elle excellait en physique et en mathématiques, dévorant des ouvrages sur l'astrophysique que Raoul lui rapportait de ses voyages éphémères à Paris, mais cela ne comptait pour rien face à la moquerie collective. Fille de pédé, orpheline d'un clown arc-en-ciel, les insultes pleuvaient, et Émilie les encaissait en silence, son cœur se resserrant comme un poing autour d'un secret qu'elle n'osait pas encore nommer, son attirance naissante pour les courbes douces des filles, pour les regards volés dans les vestiaires. Ce fut un après-midi pluvieux d'octobre, alors que les feuilles des platanes de la Plaza del Sol collaient aux pavés humides, qu'Alice entra dans sa vie comme un rayon de soleil perçant les nuages bas de la Sierra de Collserola. Alice avait 17 ans, une silhouette athlétique forgée par des années de danse flamenco dans les studios enfumés de l'Exemple, ses cheveux blonds ondulés cascadant comme une cascade d'or sur ses épaules bronzées par les escapades à la Costa Brava. Fille d'une galeriste française expatriée et d'un architecte catalan, elle portait en elle l'élégance nonchalante des Parisiens, avec ses yeux bleus intenses qui semblaient toujours scruter l'âme de quiconque croisait son chemin. Alice n'était pas du genre à suivre la meute, elle préférait les recoins cachés de la Sagrada Familia, où elle esquissait des croquis de Gaudí en écoutant du Piaf sur son vieux gramophone. Ce jour-là, lors d'un cours de littérature où l'on disséquait Madame Bovary, ce roman français si chargé de passions interdites, Alice s'assit à côté d'Émilie, ignorant les murmures des autres. « Tu sais, Emma Bovary était une rebelle, comme toi », murmura-t-elle en glissant un dessin sur le pupitre, une silhouette féminine aux yeux verts, tenant une étoile filante. Émilie rougit, son cœur battant la chamade, et pour la première fois depuis des mois, elle sourit un sourire timide, comme une fleur s'ouvrant sous la pluie. Leur amitié naquit dans les silences complices des pauses déjeuner, sous les arches ombragées du marché de la Boqueria, où Alice offrait à Émilie des figues mûres et des histoires de ses étés à Saint-Tropez, quand sa mère l'emmenait dans les cafés littéraires de la rive gauche. Mon père dit que les étoiles sont des âmes errantes, confia Émilie un jour, en mordant dans un churro sucré, ses yeux fixés sur le ciel zébré de traînées d'avions au-dessus des flèches de la cathédrale. Alice posa sa main sur la sienne, un geste fugace mais électrique, et répondit d'une voix douce, « Alors, tu dois en être une, Émilie. Parce que tu illumines tout, même quand tu te caches. » Ces mots, prononcés avec l'accent chantant d'une Parisienne exilée, firent fondre la glace autour du cœur d'Émilie. Bientôt, les moqueries de l'école semblèrent s'estomper, remplacées par des regards volés dans les couloirs, des notes passées en cachette contenant des poèmes de Verlaine, « Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville », et des promenades vespérales le long du Passec de Gracia, où les vitrines de Gaudí reflétaient leurs silhouettes enlacées par l'ombre. Pourtant, l'ombre de la trahison planait déjà. Ravière, ce garçon au sourire carnassier et aux muscles saillants, avait jeté son dévolu sur Alice depuis la rentrée. Fils d'un promoteur immobilier qui pavait les rues de Barcelone de tours de verre impersonnels, il voyait en Alice un trophée, une conquête pour asseoir son règne sur le lycée. Il l'invitait aux fêtes du port olympique, où la musique techno pulsait jusqu'à l'aube, et Alice, flattée par l'attention, acceptait parfois, prétextant à Émilie une « soirée entre amis ». Émilie,
rongée par une jalousie qu'elle n'osait nommer, se repliait sur ses équations nocturnes, calculant les orbites des comètes pour oublier la courbe de la hanche d'Alice sous sa robe d'été. Raoul, sentant le tourment de sa fille, l'emmenait alors dans les petits bars gays de l'Exemple, où Lucas peignait des toiles abstraites inspirées des nuits catalanes. L'amour, ma chérie, n'est pas une ligne droite, comme les théorèmes que tu aimes tant. C'est une spirale, qui monte et descend, mais qui finit toujours par trouver son centre, lui disait-il, sa voix grave imprégnée de l'accent occitan qu'il avait gardé de ses origines languedociennes. Un soir de novembre, sous un ciel étoilé qui semblait conspirer avec leur cœur, Alice et Émilie s'échappèrent vers la colline de Montjuic, où les fontaines magiques dansaient au rythme de lumières multicolores. Assise sur un banc de pierre usé par les siècles, face à la silhouette sombre du château, Alice se tourna vers Émilie, ses yeux bleus brillants comme des saphirs sous la lune. « Je ne peux plus prétendre, Émilie. Ce n'est pas Ravière que je regarde, dans les fêtes ou ailleurs. C'est toi. Depuis le premier jour, avec ton dessin d'étoile. » Les mots d'Alice, prononcés avec une intensité baudelairienne, firent exploser le barrage en Émilie. Elle se pencha, leurs lèvres se rencontrèrent dans un baiser salé par les larmes et le vent marin, un baiser hésitant d'abord, puis vorace, comme si elle rattrapait toutes les nuits perdues en un seul souffle. Leurs mains s'entrelacèrent, explorant timidement les contours de l'autre, la douceur de la nuque d'Alice, la finesse des doigts d'Émilie. Pour la première fois, Émilie se sentit entière, comme si les moqueries du lycée n'étaient que des échos lointains, balayés par le flux du Tibidabo en contrebas. Mais la romance naissante porta en elle les germes du drame. Ravière, apprenant leur secret par un ragot glané dans les vestiaires, jura de se venger. Il commença par des murmures empoisonnés, Alice est en train de couler avec la lesbienne de service. Pauvre fille, elle mérite mieux qu'une orpheline de tapette. Les rumeurs se répandirent comme une traînée de poudre dans les ruelles étroites de Barcelone, atteignant même Raoul, qui, le cœur serré, conseilla à Émilie la prudence. L'Espagne est belle, mais ses préjugés sont des chaînes forgées dans l'Inquisition. Protège ton cœur, mon amour. Alice, déchirée entre son désir pour Émilie et la pression de sa famille, sa mère, cette Parisienne snob qui rêvait d'un gendre, convenable, promit fidélité, mais les fissures apparurent bientôt. Lors d'une fête de Noël au Palo de la Musica Catalana, où les lustres de verre de Domenech y Montané scintillaient comme des constellations, Ravière coinça Alice dans un couloir orné de mosaïques. « Choisis, ma belle. Moi, ou cette ombre bizarre avec son père pédé. » Sous l'emprise de l'alcool et de la peur, Alice murmura un « je ne sais pas », un mensonge qui, rapporté à Émilie par une amie bien intentionnée, la plongea dans un abîme de douleur. Les jours suivants furent un tourbillon de silence lourd et de regards fuyants, comme si Barcelone elle-même, avec ses mosaïques trancadis brisées, reflétait le cœur fracturé d'Émilie. Elle errait dans les rues de l'Elborn, évitant les cafés où Alice et elle avaient partagé leurs premiers secrets, et se réfugiait dans la bibliothèque de la Casa de la Ciutat, dévorant des volumes jaunis sur les trous noirs ces abysses cosmiques qui avalaient la lumière, comme la trahison d'Alice semblait avaler la sienne. Raoul, sentant le désespoir de sa fille, l'emmena un soir à la plage de la Barceloneta, où les vagues léchaient les pieds nus des amoureux. Assis sur le sable froid, Lucas à ses côtés, il raconta son propre coming out. « J'avais ton âge, Émilie, quand j'ai fui Toulouse pour Paris, poursuivi par les regards de mon père, un boulanger rigide comme la baguette qu'il pétrissait. Mais l'amour, vrai, ne se cache pas, il éclate comme une supernova. » Émilie, les genoux ramenés contre sa poitrine, laissa couler ses larmes, murmurant « Et si le mien me détruit ?» Alice. Elle m'a promis l'éternité, et voilà qu'elle danse avec lui. Lucas, avec sa barbe poivre et sel et ses yeux d'artiste, posa une main paternelle sur son épaule. Les étoiles ne brillent pas seules, petite. Elles forment des constellations. Trouve la tienne. De son côté, Alice luttait contre un océan de contradictions. Dans l'appartement haussmannien de sa mère, rue d'Avignon, un vestige de l'exil français de la famille, elle fixait le plafond peint de fresques mythologiques, se remémorant le goût des lèvres d'Émilie, doux comme le xato catalan qu'elles avaient partagé lors d'un pique-nique au parc Güell. Mais les appels incessants de Ravière, promettant des voyages à Ibiza et une vie de luxe, la tentaient comme le fruit défendu d'un jardin suspendu. Tu es trop bien pour elle, Alice. Imagine, nous, au lieu de ces drames de série B, et Alice, cette rebelle au fond si fragile,
céda un soir, lors d'une soirée arrosée au choco, le club branché du port. Elle embrassa Ravière sous les stroboscopes, un baiser mécanique, vide, qui la laissa nauséeuse, comme si elle avait trahi non seulement Émilie, mais l'essence même de son âme, cette soif de liberté héritée des suffragettes françaises que sa mère lui contait enfant. La nouvelle de la trahison frappa Émilie comme un raz-de-marée lors d'une assemblée scolaire au titre grec, un amphithéâtre antique creusé dans la roche de Montjuic. Les élèves, massés sur les gradins de pierre, murmuraient déjà, des photos floues, prises par un téléphone malveillant, circulaient sur les réseaux. Regarde, la lesbienne abandonnée. Son père gay doit être fier, au moins ils font couple dans la défaite, s'esclaffa une voix anonyme. Émilie, debout au milieu de l'allée, sentit le monde basculer. Ses yeux verts s'embuèrent, et elle s'enfuit vers les coulisses, où les ombres des oliviers centenaires semblaient la juger. Là, seule, elle s'effondra, sanglotant contre un pilier moussu, son corps secoué de spasmes. C'est alors que, dans un élan de courage désespéré, elle composa le numéro d'un programme d'échange qu'elle avait repéré en ligne, un stage d'été à la NASA, pour les jeunes talents en astrophysique. Oui, mademoiselle, votre candidature est exceptionnelle. Les orbites que vous avez modélisées pour les exoplanètes. C'est du génie pur. Nous vous attendons à Houston. La voix américaine, impersonnelle, fut comme un phare dans la nuit. Mais le destin, ce farceur cruel façonné par les vents du Mistral français que Raoul invoquait souvent, réservait d'autres épreuves. Alice, rongée par la culpabilité, tenta de se racheter. Elle surgit chez Émilie un matin de décembre, alors que la pluie fouettait les volets de l'appartement de Gracia, portant un bouquet de roses blanches symbole de pureté, ou d'excuses. Pardon, Émilie. Ravière. C'était une erreur, un moment de faiblesse. Je t'aime, toi. Seulement toi. Elles se retrouvèrent dans la chambre exiguë d'Émilie, entourée de posters d'étoiles et de livres de Sagan. Le baiser qui suivit fut plus intense que le premier, chargé de désespoir et de pardon, les mains d'Alice glissant sous le pull d'Émilie, explorant la peau chaude de son ventre, tandis qu'Émilie, pour la première fois, osa caresser les seins fermes d'Alice, sentant son cœur battre au rythme du sien. Elles firent l'amour avec une tendresse maladroite, guidées par l'instinct et les murmures « Je suis à toi », pour toujours, leurs corps entrelacés comme les vignes des vignobles de Priorat. Pour un instant, le monde extérieur s'effaça, pas de moquerie, pas de père jugé, seulement elles deux, dans une bulle de sueur et de soupirs, sous le regard bienveillant des constellations collées au plafond. Hélas, la paix fut éphémère. Ravière, furieux d'avoir été éconduit, ourdit un plan machiavélique digne d'un roman de Zola. Il contacta anonymement la direction du lycée, fournissant des preuves, des messages édités, des photos truquées accusant Émilie de harcèlement envers Alice. Le scandale éclata lors d'une réunion parents-professeurs dans la salle gothique du lycée, où les vitraux projetaient des éclats colorés sur les visages tendus. Raoul, convoqué, se dressa face au proviseur, sa voix tremblante mais ferme, « Ma fille n'est pas une criminelle. Elle est une étoile, et vous, messieurs, n'êtes que des planètes obscures qui tournent autour de préjugés poussiéreux. » Mais les mots ne suffirent pas, Émilie fut suspendue, et les journaux locaux, ces vautours de la presse catalane, titrèrent « Drame au lycée, amour interdit ou manipulation ». Alice, terrifiée par le regard réprobateur de sa mère, « Tu déshonores notre nom », comme ces folles de mai 1968. Se rétracta publiquement, niant tout sous prétexte de « confusion juvénile ». La trahison d'Alice, cette lame dans le dos, brisa Émilie plus profondément que toutes les moqueries passées. Elle s'enferma dans sa chambre, refusant de manger, ses yeux verts fixés sur le plafond, imaginant des voyages interstellaires pour fuir cette terre cruelle. C'est dans cette nuit noire que Raoul agit comme un père véritable, non inutile, mais infiniment sage. Avec Lucas, il organisa une fuite temporaire, un week-end à Sitges, la ville arc-en-ciel de la Costa Dorada, où les plages nudistes et les bars festifs célébraient l'amour sous toutes ses formes. Là, sous le soleil hivernal qui dorait les vagues, Émilie marcha pieds nus avec son père, écoutant ses histoires d'amour perdu et retrouvé. Regarde la mer, Émilie. Elle est comme nous, salée de larmes, mais infinie de possibilités. Ton stage à la NASA. C'est ton billet pour les cieux. Et l'amour ? Il reviendra, sous une autre forme, ou la même, purifiée. Pour la première fois, Émilie osa parler de son orientation. Papa, je
J'aime les filles. Comme toi, les hommes. Est-ce que ça fait de moi une erreur? Raoul l'étreignit, les larmes aux yeux. Non, ma lumière. Ça fait de toi une comète, rare, brillante, et libre de tracer ton sillage. De retour à Barcelone, le vent tourna. Une lettre arriva pas de la NASA, mais d'un observatoire français à Paris, recommandé par Raoul via ses contacts éditoriaux. Chère Émilie, votre modélisation des pulsars est révolutionnaire. Rejoignez-nous pour un atelier d'été. Mais le vrai coup de théâtre se prépara en silence. Ravière, confronté à ses propres démons lors d'une thérapie familiale imposée par son père, craqua et avoua ses mensonges. La suspension d'Émilie fut levée, et les excuses publiques fusèrent, maladroites mais sincères. Alice, cependant, restait un fantôme. Elle avait fui vers Paris, chez une tante, laissant une lettre déchirante. « Pardonne-moi, mon étoile. J'ai eu peur. Mais je t'aime, et je reviendrai quand je serai forte. » Le printemps barcelonais s'éveilla en fanfare, avec les señoras flottant au balcon du quartier gothique et les odeurs de calçots grillés envahissant les terrasses des Ramblas. Émilie, revigorée par les promesses stellaires, se replongea dans ses études avec une ferveur presque mystique, comme si chaque équation était une prière adressée aux astres. Le lycée, purgé de ses poisons par l'intervention du proviseur, un homme bourru mais juste, originaire de Perpignan, la traita désormais avec un respect teinté de gêne. Ravière, transformée en paria par ses propres aveux, évitait son regard, marmonnant des « désolé » dans les couloirs. Raoul, fier comme un coq gascon, organisa une petite fête chez eux. Lucas cuisina un cassoulet languedocien, et des amis du quartier un mélange bigarré de drag queens, d'écrivains et de nébors catalans levèrent leur verre à « l'étoile montante de Gracia ». Émilie, vêtue d'une robe fluide aux motifs azuréens, rit pour la première fois depuis des mois, sentant la chaleur d'une famille choisie l'envelopper comme un manteau de velours. Pourtant, sous cette surface lisse, le manque d'Alice creusait un vide abyssal. Les nuits, Émilie rêvait d'elle, de ses cheveux blonds emmêlés sur l'oreiller, de ses rires cascadant comme du champagne, de ses caresses qui laissaient des traînées de feu sur sa peau. Elle écrivait des lettres qu'elle ne postait pas, des poèmes inspirés de Rimbaud. J'ai embrassé l'aube d'été, mais c'était encore Alice, et les glissait dans un tiroir secret, aux côtés de la photo qu'elles avaient prise à la Casa Batlló, enlacée devant les cheminées ondulantes de Gaudí. Raoul, remarquant les cernes sous les yeux de sa fille, l'encouragea à canaliser sa douleur en création. Écris-la, cette histoire. Fais-en une constellation. Ainsi naquit le journal d'Émilie, un récit fragmenté de leur amour, mêlant astrophysique et passion lesbienne, où Alice était une galaxie spirale, tourbillonnante et infinie. L'été arriva comme une vague de chaleur moite, et avec lui, l'invitation fatidique de la NASA. Émilie embarqua pour Houston, laissant derrière elle une Barcelone en liesse pour les fêtes de la Mercey, ses explosions pyrotechniques illuminant le ciel comme des feux d'artifice stellaires. À l'aéroport d'El Prat, Raoul l'étreignit longuement, Lucas lui glissant un pendentif en forme d'étoile taillée dans un morceau de météorite. Brille pour nous, petite. Et souviens-toi, les trous noirs ne sont pas des fins, mais des portes vers d'autres univers. Le vol fut un rêve éveillé. Depuis le hublot, Émilie contempla l'Atlantique comme un océan cosmique, et atterrit dans le Texas sous un soleil impitoyable, où l'air conditionné des laboratoires du Johnson Space Center la saisit comme une étreinte froide. Là-bas, au milieu de ces halls immenses tapissés de photos d'Apollo et de télescopes Hubble, Émilie rencontra des esprits affamés de savoir, des ingénieurs indiens aux accents chantants, des astrophysiciens russes aux théories audacieuses, et une mentor, la doctora Elena Vargas, une Mexicaine américaine aux cheveux poivre et sel et au regard perçant, qui vit en elle un écho de sa propre jeunesse discriminée. Tu modélises les exoplanètes comme personne, Émilie. Mais dis-moi, qu'est-ce qui te pousse? L'amour des étoiles, ou l'amour tout court, confia Elena lors d'une pause, autour d'un café tiède. Émilie, émue par cette franchise latine, avoua tout, les moqueries, Raoul le « gay inutile », la trahison d'Alice. Elena, avec un sourire sadien, répondit « L'univers est queer, ma fille. Les galaxies se heurtent, fusionnent, et naissent plus belles. Ton histoire? C'est de la science-fiction pure et la meilleure. » Au fil des semaines, Émilie excella. Elle contribua à un projet sur les habitabilités extrasolaires, ces algorithmes prédisant des mondes où l'atmosphère dansait en aurore boréale. Les nuits,
Dans son dortoir anonyme, elle recevait des mails d'Alice, des missives sporadiques depuis Paris, où la jeune fille étudiait la danse à l'opéra. Je pense à toi chaque fois que je pirouette. Pardonne-moi. Reviens-moi. Émilie répondait par des équations codées. Ton orbite m'attire encore, mais j'ai appris à voler seule. La tension montait, un fil invisible reliant le Texas à la Seine, jusqu'au jour où, lors d'une conférence au Kennedy Space Center, un appel l'attira de sa présentation. C'était Raoul, la voix brisée, Lucas. Il est parti, Émilie. Un accident de voiture sur la 9. Il rentrait de Montpellier avec des toiles pour une expo. Le monde d'Émilie s'effondra à nouveau, plus violemment que jamais. Elle rentra précipitamment à Barcelone, laissant derrière elle un projet inachevé et des collègues émus. L'enterrement de Lucas, dans une petite église moderniste du Poblenou, fut une cérémonie poignante, des amis artistes pleurant sur des airs de Chopin, Raoul effondré contre le cercueil peint de motifs arc-en-ciel. Émilie, tenant la main de son père, murmura « Il était ta constellation, papa ». Raoul, les yeux rougis, répondit « Et toi, la mienne. Sans toi, je ne suis qu'un point noir ». Dans les jours qui suivirent, la maison de Gracia devint un sanctuaire de deuil, des bougies allumées aux fenêtres, des lettres de condoléances de Paris, et Émilie veillant Raoul comme une sentinelle céleste. C'est alors que le passé ressurgit, sous la forme d'Alice. Alertée par des amis communs, elle débarqua à l'aéroport, un billet en poche acheté à la hâte depuis Orly. Elle trouva Émilie sur le balcon, face à la nuit étoilée, un télescope artisanal pointé vers Orion. Émilie. Je suis revenue. Pour de bon. J'ai rompu avec tout, Ravière, les attentes de ma mère. Je veux être ta gravité. Les mots d'Alice, prononcés avec l'accent parisien qui avait autrefois envoûté Émilie, firent vaciller la jeune fille. Elles s'étreignirent, corps contre corps, sous le ciel catalan, et le baiser qui suivit fut un mélange de sel des larmes et de douceur retrouvée. Mais la confiance brisée n'était pas si vite réparée. Émilie, marquée par la perte de Lucas, murmura « Prouve-le ». Pas avec des mots, mais avec le temps. Leur réconciliation fut lente, comme un lever de soleil sur la Sagrada Familia, des promenades main dans la main dans le parc de la Ciutadella, où les pans déployaient leurs queues iridescentes, des nuits passées à observer les étoiles depuis le Tibidabo, où Alice apprenait les constellations sous les tutoriels d'Émilie, et des confessions chuchotées dans l'ombre des chambres, où leur corps se redécouvrait avec une tendresse nouvelle, explorant chaque courbe comme un astronome. Cartographie une nébuleuse. Alice, repentie, s'engagea, elle écrivit une lettre ouverte sur un blog lesbien parisien, dénonçant la trahison et célébrant leur amour. Émilie n'est pas une victime, elle est une pionnière, comme ces femmes qui ont conquis l'espace avant nous. Les mots, publiés en français et catalan, firent le buzz, transformant les moqueries passées en symboles de résilience. Pourtant, le climax approchait, un orage prêt à éclater. La NASA, impressionnée par le travail d'Émilie malgré l'interruption, offrit une bourse complète pour un doctorat à Pasadena, au Jet Propulsion Laboratory. Rejoignez-nous, mademoiselle. Votre génie est needed. Mais Alice, acceptée à une école de danse à New York, se vit face à un choix déchirant. Suis-moi, ou reste, implora Émilie lors d'une nuit tourmentée sur la plage de Bogatel, où les vagues murmuraient des secrets anciens. Alice, les yeux emplis de larmes, répondit « Je te suis partout, mon amour. Mais si je te retiens ?» Le dilemme d'Alice et Émilie devint le creuset de leur amour, un feu alchimique où se fondaient les peurs et les rêves, à l'image des passions hugoliennes que Raoul lisait autrefois à voix haute dans leur salon encombré de livres. Barcelone, témoin indifférent, continuait son ballet quotidien, les sardanes dansantes place Sant Jaume, les vendeurs de castagnada au feu d'artifice de la Festa Major. Mais pour les deux jeunes femmes, le monde se réduisait à une équation insoluble, distance versus proximité, étoile versus scène de Broadway. Émilie, pragmatique comme une physicienne, proposa un compromis, Pasadena pour moi, New York pour toi. On se voit les week-ends, via des vols low-cost et des visios sous les constellations virtuelles. L'univers est vaste, mais nos cœurs sont connectés par la gravité. Alice, avec son tempérament artiste, doutait, et si la distance nous effiloche, comme un fil tendu entre deux pôles ? J'ai déjà trahi une fois, je ne supporterai pas de te perdre à nouveau.
La nuit où la décision bascula fut celle d'une tempête biblique, le 15 septembre, quand le Ramblas se transforma en torrent furieux sous des trombes d'eau méditerranéenne. Émilie et Alice s'étaient réfugiées dans l'appartement de Gracia, Raoul endormi dans la chambre voisine après une journée de deuil pour Lucas. Assises par terre, entourées de coussins et de bougies vacillantes, elles parlèrent jusqu'à l'aube. Alice confessa ses doutes les plus profonds. « Ma mère m'a élevée sur les récits de Simone de Beauvoir, cette lesbienne iconique qui aima Sartre mais rêva d'autres amours. Pourtant, j'ai peur d'être comme elle, libre en théorie, enchaînée en pratique. Et toi, Émilie, avec ton père inutile? As-tu honte de nous ?» Émilie, les yeux verts flamboyants à la lueur des flammes, prit le visage d'Alice entre ses mains. « Honte? Jamais. Raoul m'a appris que l'amour queer est une révolution, pas un fardeau. Et toi, tu es ma révolution. Allons à Pasadena ensemble, ta danse peut illuminer les labs, comme les miens peuvent inspirer tes chorégraphies. » Le lendemain, sous un ciel lavé par la pluie, elles envoyèrent les candidatures jointes, Alice pour un programme interdisciplinaire mêlant art et sciences au Caltech, Émilie pour son doctorat. La réponse arriva 2 semaines plus tard, comme un miracle laïque, acceptation double, avec une mention spéciale pour « le duo visionnaire ». Raoul, apprenant la nouvelle lors d'un dîner improvisé au Quimay et Quimay bar à tapas légendaire du Poble Sec, versa une larme dans son verre de vermin. « Mes filles, vous êtes des comètes jumelles. » Lucas serait fier. La fête qui suivit fut un tourbillon, amis du quartier, anciens moqueurs repentis comme Ravière qui offrit même une bouteille de cava en guise d'excuse, et des toasts à l'avenir, sous les guirlandes lumineuses du quartier. Mais le destin, ce romancier capricieux à la manière de Proust, réservait une ultime épreuve. Juste avant le départ, lors d'une visite à l'observatoire Fabra sur le Tibidabo, Émilie reçut un appel de la NASA. « Votre projet sur les exoplanètes a été sélectionné pour une mission simulée. Mais il y a un risque. Une faille dans les données pourrait tout compromettre. Acceptez-vous le challenge ?» Émilie, le télescope encore chaud contre son œil, vit dans cette faille un écho de sa vie, un vide à combler, un risque à embrasser. Elle accepta, et les nuits suivantes furent un marathon de calculs, Alice à ses côtés, massant ses épaules tendues et murmurant des encouragements en français chantant. Leur intimité s'approfondit dans ces heures folles, des étreintes passionnées sur le bureau jonché de papier, où les corps se moulaient l'un à l'autre avec une urgence nouvelle, explorant des plaisirs qu'elles n'avaient osé qu'effleurer auparavant, des baisers traînant sur les cuisses, des soupirs étouffés contre l'oreiller, une symphonie de peau et de cœur battant à l'unisson. Le jour J, à Houston, devant un auditorium bondé de scientifiques en blouse blanche, Émilie présenta son travail, Alice dans les premiers rangs, ses yeux bleus comme des phares. La simulation tourna, des mondes naquirent sur les écrans, habitables, poétiques. Applaudissements tonitruants, et la doctora Vargas, émue, déclara « Émilie n'est pas seulement une mathématicienne, elle est une humaniste. » Son histoire moquerie, amour, perte à forger ce génie. Les médias s'emparèrent de l'affaire, la fille de Barcelone qui a conquis la NASA, malgré les préjugés. De retour en Espagne pour les fêtes, Émilie fut accueillie en héroïne, interview au TV3, article dans El País, et même une mention dans Le Monde, une lesbienne catalane illumine les étoiles. Raoul, rayonnant, posa pour une photo avec sa fille et Alice, titrée « Le père inutile et sa constellation ». Leur amour, baptisé par le feu des épreuves, s'épanouit en une romance mature, humaniste, où la romance lesbienne n'était plus un secret mais une célébration. À Pasadena, sous les palmiers du campus, elles dansèrent, Alice chorégraphiant une pièce sur les orbites amoureuses, Émilie consultant les algorithmes comme des oracles. Les week-ends, elles volaient vers New York ou Paris, mais toujours, elles revenaient l'une à l'autre, comme des planètes en conjonction. Raoul, trouvant paix dans un nouveau compagnon, un éditeur bordelais aux manières raffinées, visitait souvent, racontant à ses petits-enfants imaginaires des histoires de comètes lesbiennes. Des années plus tard, lors d'une conférence à l'ESA à Toulouse, Émilie et Alice, mariées dans une cérémonie intime au Cap de Creux, regardèrent les étoiles. « Souviens-toi des moqueries » murmura Émilie. Alice sourit, elles étaient nos trous noirs. Et nous, nos supernovas. Le ciel, indifférent et magnifique, cligna des yeux en une pluie de météores, un clin d'œil cosmique à leur odyssée, un hymne à l'amour qui transcende les jugements terrestres, libre et éternel comme l'univers lui-même.